Hast alle Friezen witte Thialf wol te finen op It Hearrenfean. It iisstadion stiet al sûnt 1967 oan de súdkant fan it plak. Mar dêrfoar hat Thialf tsientallen jierren oan de noardkant fan It Hearrenfean stien. En dêr wol de buert no wat mei dwaan. De buertbewenners witte mar al te goed de histoaryske wearde fan de lokaasje. Nou, zoals je kunt zien, zie je hier de contouren nog van de noordbocht van de oude ijsbaan van Thialf. Die hier in de eindjaren 1800, 1850 ongeveer, is neergelegd. In hiel stik histoarje wêrfan jim as wykbelanggroep sizze fan hjir moatte we wat mei. Ja, dat moet je niet zomaar laten liggen. Als wij kunnen schaatsen en we zijn een schaatsvolk in Nederland en we zouden op dit natuurlijke stukje in de winterdag nog eens mooi onze schaatsen onder kunnen binden, dan willen wij daar heel erg graag ons best voor doen. Dochs stean net alle ljochten op grien en dat komt troch de blauwe klokjesgentiaan. Dat is een vrij uniek bloemetje wat er zit. En wat we echt goed moeten onderzoeken of dat ook wel samen kan gaan met de ideeën die wij hebben om hier een ijsbanetje neer te leggen. Het mooiste zou zijn als we kunnen zeggen, ja, dit gaat gewoon door. Maar als het plantje toch dat water niet aan kan, ja, dan houdt het op. En dat is wel een belemmerende factor die we niet kunnen inschatten. Als ik het enthousiasme uit de wijk hoor, dan denk ik, dan gaan we ervoor en dan komt het helemaal goed. Maar dat staat los van dat plantje wat hier toch ook staat.